Ya Rabb hete raisan मैं तेरे दर पे कुर्बान तूने दिया है ईमान तो हर ज़माने गेहबान तेरा करम है हर आ Audio Penampakan Kebesaran Tuhan oleh Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alaihissalam, bahagian 2. Maka sesuai dengan itu, gempa bumi ini telah terjadi dalam musim semi. Sekarang, renungkan dan perhatikan bahawa selain daripada Allah, siapakah yang berkuasa untuk dapat memberi nubuah yang sejelas ini? Tanganku tidak menggenggam unsur-unsur bumi yang dapat menahannya sampai 11 bulan lamanya. Kemudian sesudah tanggal 25 Februari 1906, dengan sekali hunjam, bumi digoyangkan. Maka wahai kalian yang kucintai, apabila kamu sudah menyaksikan dengan mata kepalamu sendiri kedua gempa bumi itu, lalu kamu akan dengan mudah memahaminya bahawa kabar tentang kelima gempa bumi yang kelak akan terjadi itu bukanlah suatu omong kosong. Dan ini juga dapat kamu mengerti bahawa seperti tadinya di luar kemampuannya manusia untuk mempercayai bahawa 11 bulan kemudian tidak akan terjadi lagi gempa bumi yang serupa gempa bumi yang terjadi pada bulan April, bahkan tepat dalam musim semi sesudah tanggal 25 Februari 1906 akan terjadinya. Begitu juga adalah di luar kemampuan manusia untuk mempercayai bahawa sekarang, sesudah kejadian itu 5 buah gempa bumi yang dahsyat akan datang pula, yang dengan perantaraan itu Allah Ta'ala akan menampakkan kecermelangan wajahnya, sehingga orang-orang yang tidak mengakui wujud Tuhan, mereka akan ditarik supaya mengakuinya. Kemudian sesudah itu akan datang suasana aman damai, dan dunia akan kembali kepada keadaannya yang normal, dan sampai jangka waktu yang tertentu tidak akan terjadi lagi gempa-gempa bumi serupa itu. Anda semuanya dapat memahami bahawa tak ada suatu ilmu geologi yang dapat menerangkan perincian dan penjelasan ini, melainkan Tuhan yang adalah Tuhannya bumi dan langit. Dialah yang menerangkan rahsia-rahsia ini kepada rasul-rasulnya yang tertentu dan bukan kepada setiap orang, agar supaya orang-orang selamat dari kekafiran dan keingkaran, dan agar supaya mereka beriman dan mendapat keselamatan dari azab neraka jahanam. Maka tengoklah, aku bersaksi kepada bumi dan langit, bahawa hari ini telah kuterangkan nubuatan mengenai kelima gempa bumi itu dengan terperinci agar supaya atasmu ada hujah bukti dan agar supaya kamu tidak mati dalam keadaan sesat. Wahai anda sekalian yang kucintai, janganlah bertikai dengan Tuhan, sebab kamu sekali-kali tidak dapat menang dalam pertikaian itu. Tuhan tidak menurunkan azab yang keras seperti itu kepada suatu kaum, dan dahulu pun tidak, sebelum datang di tengah-tengah kaum itu seseorang rasul dari dia, yakni selama utusannya belum menampakkan diri di tengah-tengah mereka. Jadi ambillah faedah dari hukum Tuhan yang berlaku sejak zaman purbakala, dan carilah siapa itu yang bagi dia telah terjadi di langit gerhana matahari dan bulan Ramadan. Terjadi pada tahun 1894 Masih atau tahun 1311 Hijrah, sesuai dengan sabda Rasulullah SAW tentang 2 buah tanda kedatangan Imam Mahdi. Lihatlah kitab Hadis Darul Wudni halaman 188.
Langit gerhana matahari dan bulan dalam bulan Ramadan yang pernah nampak di hadapan matamu, dan tersebarnya wabak tahun di permukaan bumi dan terjadinya gempa-gempa bumi, dan nubuatan-nubuatan itu sebelumnya terjadinya telah disampaikan kepadamu oleh siapa? Dan siapakah yang telah mengumumkan mengenai dirinya sebagai Masih Maud? Carilah orang itu sebab ia ada di tengah-tengahmu, dan inilah orang yang sedang berbicara. Dan janganlah berputus asa dari rahmat Allah, kerana sesungguhnya tiada berputus asa dari rahmat Allah, melainkan kaum yang kafir. Surah 12 ayat 87. Baru saja di sini mengakhiri tulisan ini, lalu hari ini, 15 Maret 1906, hari Kamis, waktu sudah subuh, turun lagi ilham ini. Wa'adallahu anna wa'adallahi la yubaddil, yakni Tuhan dengan membangkitkan kelima gempa bumi itu akan menampakkan wajahnya dan akan memperlihatkan wujudnya. Dan engkau bagiku adalah bagaikan aku sendirilah yang telah menampakkan diri, yakni kehadiran engkau akan menjadi cerminan penampakan wujudku. Tazkirah halaman 596. Inilah janji Tuhan bahwa bersama-sama dengan 5 buah gempa bumi, Tuhan akan menampakkan wujudnya sendiri, dan janji Tuhan tidak akan menyimpang dan pasti akan terpenuhi. Ingatlah bahwa nubuatan ini ada 2 macam. Pertama hanya sebagai wa'id, ancaman, dan yang dengan itu dimaksudkan biasanya hanya untuk memberi hukuman dan memberi azab. Nubuatan seperti itu, kalau datang daripada Allah Ta'ala, ini dapat dihindari dengan adanya perasaan takut, taubat, dan istighfar atau sedekah doa. Seperti halnya nubuatan Nabi Yunus AS yang telah ditarik kembali dan tidak sampai terjadi, sebab kepada Nabi Yunus AS disampaikan secara wa'id, ancaman, bahawa dalam jangka waktu 40 hari akan turun azab terhadap kaum engkau. Dan nubuatan ini sifatnya mutlak tanpa syarat apapun. Akan tetapi sekalipun demikian, ketika kaum Nabi Yunus bertaubat dan istighfar, dan dalam hati mereka terbit perasaan takut, maka Allah Ta'ala menangguhkan turunnya azab itu, serta nubuah-nubuah yang qat'i, tegas itu ditarik kembali, yang oleh kerananya itu Nabi Yunus dihadapkan kepada kesulitan besar, dan kerana beliau tidak ingin dikatai pendusta, makanya tidak mau memperlihatkan muka kepada kaumnya. Dan nubuatan berupa wa'id yang ditarik kembali disebabkan oleh ikhtiar, taubat, istighfar atau sedekah itu adalah suatu perkara yang begitu nyata sehingga tiada satu golongan agama atau kaum pun yang mengingkarinya, sebab dari kesepakatan semua Nabi alaihissalam terbukti bahawa perkara ini dapat diakui bahawa malapetaka itu dapat dihindarkan dengan taubat dan istighfar. Sekarang jelaslah bahawa malapetaka yang dikehendaki Allah Ta'ala untuk turun kepada suatu kaum, seandainya berkenaan dengan malapetaka itu telah diberitahukan sebelumnya kepada seorang Nabi, maka yang demikian itu nubuatan wa'id namanya, dan kalau tidak diberitahu sebelumnya kepada seorang Nabi, maka yang demikian itu adalah hanya kehendak gaib dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala semata-mata. Sekarang terbukalah kedok alim ulama yang kurang pengertiannya, yang mencelah dengan kepadaku sambil mengatakan tentang Deputi Abdullah Azim bahawa ia tidak mati dalam tempoh 15 bulan, melainkan ia mati beberapa bulan sesudah itu, dan mereka tidak mengetahui bahawa nubuatan itu adalah nubuatan wa'id, ancaman, tidak seperti lainnya. Tidak seperti lainnya nubuatan Nabi Yunus AS yang qat'i, tegas itu, melainkan disertai kata-kata dengan syarat kalau dia tidak kembali kepada kebenaran, yakni dalam tempoh 15 bulan, ia akan mati dengan syarat bila hatinya tidak kembali kepada kebenaran. Akan tetapi perkara itu dari kesaksian orang-orang Kristian pun terbukti bahawa dalam majlis itu ketiga nubuatan ini diperdengarkan, ia telah kembali kepada kebenaran dan telah dicengkam rasa takut. Sebab ketika sesudah selesai berdiskusi di tempat kediamannya itu, Dr. Martin Clark di hadapan 60 atau 70 saksi yang di antaranya ada beberapa orang Islam dan beberapa orang Kristen, aku berkata dengan suara nyaring bahawa dalam kitab Anda telah menamakan Nabi kami SAW Dajjal. Oleh kerana itu Allah Ta'ala berkehendak bahawa dalam jangka waktu 15 bulan dia akan membinasakan anda dengan syarat kalau anda tidak kembali kepada kebenaran.
Kemudian begitu dengarnya nubuatan itu, ia ketakutan dan mukanya pucat lesi, dan ia mengeluarkan lidahnya dan kedua telapak tangannya ditempelkan pada kedua telinganya. Lalu, kerana takutnya dia punya badan menggigil dan seraya beroleh seperti orang yang bertaubat mengatakan, aku sekali-kali tidak menyebut beliau Rasulullah SAW Dajjal. Dalam perkiraanku pada waktu itu lebih dari 30 orang Kristen hadir pada pertemuan itu, di antaranya Dr. Martin Clark pun hadir yang sampai sekarang masih hidup. Apabila kepala beliau ditanya dengan sumpah, maka tidak kuharapkan ia dapat menerangkan sesuatu yang bertentangan dengan kenyataan atau menyembunyikan kenyataan itu. Kemudian kendati pun demikian terbukti pula bahawa segera bila mendengar nubuatan itu, dalam hati Deputi Abdullah Athim terbit rasa gelisah dan gundah, bimbang yang amat hebat. Dan oleh daya pengaruh nubuatan itu, ia sudah seperti orang yang sinting dan acap kali ia menangis. Dan sesudah itu, ia tidak lagi menyiarkan satu baris pun tulisan yang menentang agama Islam sehingga hanya beberapa bulan kemudian ia meninggal dunia. Dan aku berturut-turut dengan jalan surat-surat selembaran telah menyempurnakan hujah bukti serta di dalam surat-surat selembaran itu kutulis bahawa apabila dalam hatinya ia tidak kembali kepada kebenaran sesuai dengan syarat nubuatan itu, hendaknya ia menerangkan dengan sumpah. Maka aku berjanji sesudah ia angkat sumpah untuk memberikan kepadanya Rp4,000 dengan segera. Akan tetapi meskipun ia didesak oleh orang-orang Kristian supaya bersumpah, ia tidak juga bersumpah dengan dalil bahawa bersumpah itu terlarang oleh Kristen, dan begitulah ia mengelak-ngelak. Padahal terbukti dari Injil bahawa Petrus pernah bersumpah, Paulus bersumpah, dan Hazrat Isa AS sendiri pernah bersumpah. Lalu apa sebabnya sumpah itu jadi terlarang? Dan sampai sekarang di pengadilan-pengadilan, orang-orang Kristen suka diambil sumpah untuk kesaksian-kesaksian mereka. Sedangkan pada orang-orang lain ada janji yang betul dan teristimewa. Bagi orang-orang Kristen ada sumpah. Pendeknya kendati pun berdalil dan berhela. Demikian namun ia tidak dapat menyelamatkan diri dari maut. Dan seperti halnya dalam surat-surat selembaran telah kusiarkan, hanya beberapa bulan kemudian sesudah selembaranku yang terakhir, ia mati dan penyakit yang membawa kepada kematiannya itu telah mulai diidap semenjak hari-hari itu. Demikian kencaman alim ulama yang menentang kami, yang setelah mempelajari ajaran Al-Quran dan hadis, lalu ilmu itu dibuangnya dengan sia-sia. Sampai sekarang mereka tidak mengetahui apa perbezaan antara nubuatan wa'id, ancaman, dan nubuatan berupa janji, sehingga mereka tidak mengetahui juga kisah Nabi Yunus AS yang tercantum pula dalam kitab Dhuri Manthur secara terperinci. Oleh kerana niatan mereka melancarkan celahan itu, mereka tidak ingat lagi tentang nubuatan-nubuatan yang jumlahnya pun lebih dari 10,000 kali terjadi melalui kami, dan apa yang Tuhan telah firmankan, begitu telah terjadi. Kalau ada suatu nubuatan wa'id, ancaman yang di dalamnya terkandung ancaman azab bagi seseorang sedangkan waktunya diundurkan, maka atas perintah demikian mereka berbuat gaduh, ribut-ribut yang kerana itu dimaklumi bahawa mereka itu tidak pula beriman kepada kitab-kitab Allah, dan dengan bergeloranya semangat untuk menyerang kami, mereka menyerang para nabi semuanya. Mereka yang tidak berpengertian ini tidak mengetahui bahawa kalau Deputi Abdullah Athim tidak mati dalam jangka waktu 15 bulan, namun pada akhirnya beberapa bulan kemudian matilah ia di waktu kami masih hidup. Dan dalam nubuatan itu dengan jelas disebutkan bahawa si pendusta akan mati di masa hidupnya orang yang benar. Menurut pernyataannya, Kristen yang benar, dan menurut penyataan kami, agama Islam yang benar. Maka Allah Ta'ala telah membinasakannya di masa hidup kami dan menunjukkan kami yang benar. Mereka berulang-ulang menyatakan tentang jangka waktu 15 bulan, sedangkan hal-hal itu tidak disebut-sebutnya. Demikianlah kejujuran ulama-ulama itu. Mereka tidak berfikir bahawa nubuatan Nabi Yunus AS adalah nubuatan azab yang tegas, di mana dikabarkan bahawa sampai jangka waktu 40 hari memang akan turun azab atas kaum beliau. Akan tetapi azab itu tidak jadi turun sehingga Yunus AS sendirilah yang wafat di tengah-tengah kebanyakan mereka yang masih hidup itu. Sungguh sayang sekali sekiranya keniatan orang itu benar, maka seandainya mereka merenungkan bagaimana nubuatan yang berkenaan dengan Lekram. Pendeta Lekram adalah seorang pendeta Hindu
yang pernah bermubahalah dengan pendiri Jemaat Ahmadiyah. Sesudah peristiwa Athim yang tidak bersyarat apapun dan yang di dalam nubuatan itu disebutkan dengan jelas waktu dan caranya ia mati, betapa terangnya nubuatan itu sudah jadi sempurna, akan tetapi siapakah yang dapat berfikir kalau hatinya sudah jadi buta oleh kerana ta'assub, dan sekiranya ada sekumplit rasa adil dalam hatinya, maka ada satu cara yang sangat mudah tersedia bagi mereka, yaitu manakala mereka menaruh keberatan tentang nubuatan-nubuatan yang tidak terjadi sempurna, hendaklah mereka mengemukakan kepadaku secara tertulis dan menanyakan berapa jumlah nubuatan semacam itu. Kemudian mintalah bukti daripadaku tentang jumlah nubuatan-nubuatan yang telah jadi sempurna. Maka dengan pujian itu, semua tirai dapat tersingkap, dan aku dengan sumpah berkata bahawa hanya adalah dua nubuatan saja yang mereka dapat menaruh keberatan terhadapnya, sedangkan dalamnya pun terkandung syarat. Dan oleh sebab takut dan cemas, maka diundurkan penyempurnaannya, dan berkenaan dengan nubuatan semacam itu, menurut hukum Tuhan yang berlaku sejak dahulu kala, dapat disingkirkan dengan jalan istighfar, sedekah dan doa. Akan tetapi di balik itu, ada nubuatan-nubuatan yang sudah jadi sempurna, yang jumlahnya meliputi lebih dari 10.000. Untuk membenarkannya terdapat ratusan ribu orang yang jadi saksi, dan bukan hanya satu firqah saja, melainkan semua golongan, baik muslimin ataupun Hindu maupun Kristen, terpaksa memberi kesaksian atas kebenarannya. Pendeknya, apakah ini tanda orang yang beriman bahawa satu laskar nubuatan yang untuk membuktikan kebenarannya terdapat saksi ratusan ribu orang dianggap sepi saja, bagaikan tidak ada dan tidak mengambil faedah daripadanya, sedang satu atau dua di antara nubuatan-nubuatan itu yang sesuai dengan hukum Tuhan yang sudah berlaku sejak dahulu kala telah diundurkan penyempurnaannya, ditonjol-tonjolkan berkali-kali. Jika demikian halnya, maka tidak ada kenabian seorang nabi pun yang dapat ditegakkan, sebab peristiwa semacam itu terdapat pada masa tiap-tiap nabi. Oleh kerana itu aku berkata bahawa orang-orang itu adalah musuh agama dan kebenaran. Dan seandainya sekarang juga ada satu golongan di antara mereka itu yang hendak meluruskan hatinya dan datang kepadaku, maka sekarang pun aku siap sedia melayaninya, yakni menjawab perbasangka mereka yang sia-sia lagi, tak keruan itu. Dan aku akan memperlihatkan kepada mereka bagaimana Allah Ta'ala telah menyediakan nubuatan-nubuatannya untuk memberi kesaksian bagiku, laksana satu laskar yang bilangannya banyak, yang dengan cara demikian telah menampakkan kebenarannya, laksana hari cerah terang benderang. Jika para alim ulama yang tidak berpengertian ini dengan sengaja menutup matanya, dan silahkanlah berbuat demikian, apa kerugian bagi kebenaran dan sikap mereka itu? Akan tetapi zaman itu sedang mendatang, bahkan sudah dekat, bahawa banyak orang yang mempunyai tabiat seperti Fir'aun, tetapi kerana merenungkan nubuatan-nubuatan itu akan selamat dari bahaya tenggelam. Allah Ta'ala berfirman bahawa aku akan melancarkan serangan demi serangan hingga aku menegakkan kebenaran engkau di dalam hati orang-orang. Pendek kata, wahai para alim ulama, kalau kalian kuat untuk bertikai dengan Tuhan, silakan bertikai. Sebelumku, orang-orang Yahudi telah melakukan macam-macam perlakuan terhadap seorang hamba yang malang, putra Siti Maryam, dan menurut sangkaan mereka ia telah disalibkan, namun Tuhan telah menyelamatkan dia daripada rungkutan maut di tiang salib. Dahulu ia dianggap hanyalah seorang penipu dan penusta. Kebalikannya tibalah saat bila di dalam hati orang-orang tumbuh rasa sanjung terhadap beliau. Begitu besarnya hingga sekarang terdapat 400 juta orang yang mempercayainya sebagai Tuhan. Walaupun orang-orang itu telah berbuat kufur kerana sudah mengangkat seorang manusia yang hina papa menjadi Tuhan, akan tetapi inilah balasan kepada orang-orang Yahudi, bahawa orang yang tadinya mereka ingin injak-injak di bawah telapak kaki mereka dengan memperlakukannya sebagai seorang pendusta, justru itulah Yesus anak Maryam yang telah sampai ke tingkat kemuliaan. Demikian rupa hingga 400 juta manusia dewasa ini bersujud kepadanya, dan raja-raja menundukkan kepala dengan takzim kalau mendengar namanya disebut. Maka walaupun aku berdoa bahawa jangan hendaknya aku dijadikanlah
lantaran untuk berkembangnya syirik seperti halnya Yunus anak Maryam, dan aku yakin bahawa Tuhan akan berbuat demikian. Akan tetapi Allah Ta'ala berkali-kali memberitahu kepadaku bahawa dia akan memberi kemuliaan yang besar kepadaku dan akan meresapkan ke dalam hati orang-orang perasaan cinta kepadaku dan akan menyebarluaskan jemaatku ke seluruh dunia, dan Tuhan akan mengunggulkan golonganku dari semua golongan lainnya. Dan orang-orang dari golonganku dari semua golongan lainnya, dan orang-orang dari golonganku akan memperoleh keunggulan di bidang ilmu serta makrifat sedemikian rupa, hingga oleh sebab cahaya kebenaran mereka, dalil-dalil dan tanda-tandanya, mulut semua orang akan menjadi diam. Dan tiap kaum akan minum dari sumber mata air ini, dan jemaat ini akan berkembang dengan pesat, dan akan berbuah sehingga akan melingkupi bumi. Akan timbul banyak rintangan dan percobaan-percobaan akan datang. Akan tetapi semuanya itu akan disingkirkan oleh Tuhan, dan dia akan memenuhi janjinya. Dan Allah Ta'ala berfirman kepadaku, aku akan memberi berkat demi berkat kepada engkau sehingga raja-raja akan mencari berkat dari pakaian engkau. Di dalam Kasab, dia memperlihatkan raja-raja yang menunggang kuda dan mengatakan kepadaku bahawa mereka inilah yang akan taat kepada engkau dan Tuhan akan memberi berkat kepada mereka. Maka wahai orang-orang yang mendengar, ingatlah hal ini dan peliharalah, simpanlah dalam peti-petimu nubuatan-nubuatan ini, kerana ini adalah kalam ilahi yang pada suatu hari akan jadi sempurna. Dalam diriku tidak kulihat suatu kebajikan dan aku tidak melakukan pekerjaan yang seyogianya harus kukerjakan, dan aku menganggap diriku hanyalah seorang buruh yang tidak cekap. Pendeknya, ribu-ribu syukur kupanjatkan kehadirat Tuhan yang Maha Pemurah dan Maha Kasih Sayang, kerana dia telah berkenaan menerima hambanya yang lemah ini, kendati pun didapati padanya segala ketidaklayakan. Wahai Tuhanku, aku heran melihat kebajikan dan kurnia engkau yang terlimpah atas diriku. Engkau begitu saja menerimaku, seorang insan yang demikian rendah dan lemah ini. Dan engkau telah menggabungkan diriku dengan wujud-wujud yang engkau cintai. Apakah kiranya yang menarik suka engkau tentang diriku insan yang sangat hina dina ini? Apakah pula yang menyebabkan engkau hingga suka dan berbelas kasih pada diriku? Pada hakikatnya, tiada ubahnya laksana dari satu tetes biasa engkau ciptakan makhluk. Sifat itu pula engkau nampakkan dalam wujudku, dan pada wujudku yang sederhana lagi lemah ini, engkau limpahkan berkat demi berkat. Ada sesuatu yang tertinggal, bahawa di dalam ilham yang tertera di atas yang berbunyi, wa'adallahu anna wa'adallahi la yubaddil, janji Allah tidak dapat berubah. Terkandung isyarat bahawa terjadinya 5 gempa bumi merupakan janji Allah yang pasti dan akan berlaku. Ya, barang siapa yang akan bertaubat dan istighfar dan dari sekarang akan berdamai dengan Tuhan dan tidak akan membiarkan api kedurhakaan sekelumit pun tersisa dalamnya, maka Tuhan akan berbelas kasihan kepadanya. Akan tetapi, dengan berbelas kasihan kepadanya tidaklah bererti bahawa kelima gempa bumi itu tidak akan terjadi. Akan tetapi, orang semacam itu akan selamat dari malapetaka tersebut, sebab ini merupakan janji Allah Ta'ala dan tidak akan menyalahi janjinya, waidnya. Ancamannya dapat ditarik kembali, namun janjinya tidak meleset tentang mana telah kami terangkan sebelumnya. Satu hal yang patut kami sebutkan pada kesempatan ini bahawa wajarlah kalau timbul pertanyaan bahawa sebelum ini ratusan tanda yang jelas tentang telah nampak untuk membenarkan daku dan jumlahnya mencapai ribuan. Maka apa gunanya terjadi wabak tahun yang membawa kebinasaan serta gempa-gempa bumi yang membawa kehancuran itu? Apakah tanda-tanda yang ratusan jumlahnya itu tidak cukup? Untuk memberi jawapan kepada pertanyaan itu ada 2 caranya. Pertama ialah hal ini merupakan fitrat manusia bahawa ia sedikit sekali mengambil faedah dari tanda-tanda rahmat. Demikian pula oleh kerana pengaruh rasa sentimen, ia mengemukakan dalil untuk meremehkan tanda-tandaku yang kecil lainnya pun, sehingga ia gagal menerima khazanah kenikmatan itu. Sesuai dengan itu, pada kesempatan ini pun demikian keadaannya, kendati pun sudah disodori ribuan tanda yang sudah menjadi kenyataan, namun di dalam hati orang-orang tidak berbekas sedikit pun. Apabila anda membaca kitabku Nuzulul Masih, anda akan mengetahui bahawa Tuhan tidak mengadakan perbezaan dalam memperlihatkan tanda-tanda.
baik mengenai kawan-kawan maupun mengenai musuh-musuh diperlihatkan pula tanda-tanda sebagai peringatan. Mengenai diri pribadiku juga dan mengenai anak-anakku pun telah diperlihatkan tanda-tanda, dan seperti halnya bagian terbesar dari bumi ini ditutupi oleh lautan, begitu pula halnya jemaat ini dipenuhi oleh tanda-tanda ilahi. Tak ada suatu hari pun berlalu tanpa nampak suatu tanda, dan tiada nubuatan mengandung suatu tanda. Di dalam risalah ini aku menyebutkan 10,000, sedangkan itu hanya sebagai contoh saja. Sedangkan seandainya semua dituliskan, buku yang di dalamnya harus kutulis, tanda-tanda itu akan terdiri dari 1,000 jilid banyaknya. Apakah dengan adanya gelombang demi gelombang, penampakan gaib itu dapat dikatakan sebagai pekerjaan seorang pendusta? Dengan menampakkan bermacam-macam tanda dari hari ke hari, Allah Ta'ala merendahkan lawan-lawanku, dan aku bersumpah atas nama Dia bahwa seperti Dia telah bermukhatabah dengan Ibrahim alaihissalam, kemudian dengan Ishak alaihissalam, dan dengan Yusuf alaihissalam, dan dengan Musa alaihissalam, dan dengan Masih ibnu Maryam, dan sesudah beliau-beliau itu dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang sedemikian rupa keadaannya hingga keadaan beliau telah turun wahyu yang paling cemerlang dari semua dan paling suci pula. Begitu pula Dia telah menganugerahkan kehormatan mukhatabah, bertutur katanya Tuhan dengan hambanya kepada diriku. Akan tetapi kehormatan ini kuperoleh hanya semata-mata kerana mengikut Rasulullah SAW. Seandainya aku bukan umat Rasulullah SAW dan tidak mengikuti beliau, maka sekiranya ada amal-amalku besarnya seperti sejumlah gunung-gunung, namun demikian sekali-kali aku tidak akan mendapat kehormatan mukhatabah itu. Sebab pada waktu sekarang, kecuali kenabian Muhammad, semua kenabian sudah tutup. Nabi yang membawa syariat tidak dapat datang lagi, akan tetapi Nabi yang tidak membawa syariat adalah mungkin, namun syaratnya ialah ia umati, bukan dari umat lain. Ringkasnya, atas dasar itu aku adalah umati juga, lagi pula Nabi, dan kenabianku yakni mukhatabah ilaihiyah adalah bayangan dari kenabian Rasulullah SAW, dan tanpa itu kenabianku tiada artinya. Kenabian dari Nabi Muhammad SAW itulah yang telah zahir pada diriku, dan oleh kerana aku hanyalah semata-mata dhilli, bayangan serta umati, maka hal demikian tidaklah mengurangi keagungan Rasulullah SAW. Mukhalamah ilahiyah yang terlimpah kepada diriku adalah suatu kenyataan. Apabila aku sedikit saja meragui tentang itu, maka jadilah aku seorang kafir, dan binasalah kehidupan ukhrawiku. Kalam yang telah turun kepadaku adalah suatu kenyataan dan tegas, dan seperti halnya orang yang tidak dapat meragukan matahari dan sinarnya, ketika nampak kepadanya, seperti itulah aku pun tidak dapat bersikap ragu terhadap kalam yang turun kepadaku dari Allah Ta'ala itu. Aku beriman kepadanya seperti aku beriman kepada kitab ilahi. Adalah mungkin bahawa dalam memberi arti kepada kalian ilahi itu, sampai satu waktu aku meleset dalam beberapa penempatannya, akan tetapi suatu hal yang tidak mungkin kuragukan, bahawa ini adalah kalam ilahi. Oleh kerana pada hikmatku, sebutan Nabi dikenakan kepada seseorang terhadapnya, kalam ilahi turun dengan cara yang meyakinkan, tegas dan bertubi-tubi turunnya, serta mengandung nilai kegaiban. Oleh kerana itu, aku disebut oleh Allah Nabi, akan tetapi tanpa membawa syariat. Pengembam syariat itu sampai hari kiamat adalah kitab suci Al-Quran. Ringkasnya, kalam ilahi yang turun kepadaku itu, di dalamnya tergantung suatu nilai mutu yang luar biasa. Dengan pancaran sinar nuraninya, ia memperlihatkan wajahnya. Ia laksana sebuah paku baja membenam ke dalam hati sanubari, dan dengan daya rohaninya ia merangkum diriku. Ia lezat, fasih, dan memberi sentuhan rasa santai dan tenteram. Di dalamnya mengandung suatu kehebatan ilahi, dan ia tidak bakil dalam menerangkan hal-hal yang gaib. Bahkan dalam saluran-saluran kegaiban mengalir terus-menerus. Akan tetapi beberapa di antara orang-orang yang menentang kami mengaku telah memperoleh ilham. Pertama-tama gelombang demi gelombang kegaiban dan sungai rahsia ilahiyah tidak terdapat dalam ilham-ilham mereka itu. Bagi pula kekuasaan serta kebesaran Tuhan pun tidak menyentuh mereka.
Kecuali itu, mereka sendiri mengakui bahawa mereka itu tidak tahu menahu apakah ilham-ilham mereka itu bersifat rahmani dari Tuhan yang Maha Kasih Sayang ataukah syaitani dari syaitan. Oleh sebab itu, mereka pada umumnya percaya bahawa ilham-ilham mereka adalah termasuk perkara-perkara yang meragukan. Tak dapat dikatakan bahawa ilham semacam itu dari Tuhan ataukah dari syaitan. Ringkasnya, membanggakan ilham-ilham semacam itu adalah suatu hal yang memalukan karena ilham-ilham itu tidak mengandung kecermelangan sedikit pun untuk menentukan apakah ilham-ilham itu dari Tuhan atau syaitan. Tuhan itu zat yang maha suci, sedangkan syaitan itu kotor. Inilah ciri keajaiban ilham, bahawa sukarlah orang mengenalinya, apakah ia berasal dari sumber yang suci ataukah dari sumber yang kotor. Lalu kesulitan lainnya lagi ialah bahawa apabila seseorang menganggap suatu ilham yang ia terima sebagai kalam ilahi, lalu mengamalkan ilham itu, padahal ilham itu adalah ilham syaitan, akhirnya binasalah ia. Atau ia menganggap ilham itu sebagai ilham syaitan, padahal ilham itu adalah kalam ilahi, tapi ia tidak melaksanakannya, maka ia pun jatuhlah ke dalam jurang kebinasaan. Maka bagaimanakah gerangan sifat ilham semacam itu? Tidak lain melainkan suatu inusibat mengerikan yang kesudahannya membawa maut. Dan selain dari itu, pada tubuh Islam pun ada sesuatu celah yang demikian keadaannya. Di tengah-tengah kaum Bani Israel ditepati ilham yakini, iaitu ilham yang sungguh-sungguh, yang oleh kerananya itu ibunda Hazrat Musa AS telah rela melepaskan putranya yang maksum di sungai dan tidak menaruh syak sedikit pun atas kebenarannya ilham itu, serta tidak menganggapnya sebagai dhanni, meragukan. Nabi Khidir pun telah membunuh seorang anak kecil, namun umat yang malang ini, Islam tidak mendapati martabat seperti yang juga diperolehi wanita-wanita Bani Israel. Kemudian arti apakah yang hendak diraih dari ayat yang berikut? Surat Al-Lazina An'amta Alaihim. Ilham dhanni yang merupakan perpaduan dari ilham syaitan dan ilham Tuhan yang maha rahman, itukah yang disebut nikmat? Sungguh-sungguh memalukan. Kemudian jawapan yang kedua terhadap masalah tersebut di atas ialah nubuatan-nubuatan walaupun berkenaan dengan kejadian-kejadian kecil itu pun memadai untuk menunjukkan kebenaran utusan-utusan Tuhan, sebab mengingat akan kadar dan keadaan nubuatan-nubuatannya, orang-orang lain tidak dapat menandinginya. Kendati pun demikian, orang-orang yang menaruh syak wasangka tak urung ia sedikit banyak menjadi ragu-ragu juga. Misalnya apabila di tengah-tengah suatu keluarga lahir seorang anak laki-laki kerana doanya seorang utusan Tuhan, atau utusan Tuhan itu memberi khabar tentang kelahiran seorang anak istimewa, makmur, lalu ketika anak itu lahir, banyak orang yang mengatakan bahawa anak itu tidak merupakan tanda yang istimewa. Banyak dari kalangan wanita pun diberi khabar melalui mimpi berkenaan dengan dirinya sendiri atau berkenaan dengan wanita tetangganya. Bahkan di rumahnya akan lahir seorang anak laki-laki, kemudian tak salah pula lahir seorang laki-laki. Maka haruskah kita mempercayai wanita itu sebagai seorang nabi atau rasul atau seorang muhaddits? Dan kendati pun dalam keadaan sakwasangka demikian, orang-orang itu berdusta, akan tetapi siapakah yang akan menyumbat mulut orang-orang jahil? Dan kita menyebutnya pendusta oleh kerana kami tidak pernah mengatakan bahawa dengan suatu ucapan atau peristiwa kebetulan dapat dibuktikan sahnya sahnya seseorang sebagai datang dari Allah, sehingga setiap perlihat mimpi harus dianggap orang pilihan Tuhan. Melainkan syaratnya ialah pertama-tama terus ada pengakuan dari orang itu, lalu hendaknya memiliki nubuatan-nubuatan yang ditilik dari segi masing-masing bilangannya dan mulutnya dan mutunya telah mencapai satu batas di mana mimpi-mimpi serta ilham-ilham orang-orang awam tidak mungkin dapat disamakan seperti halnya nubuatan-nubuatan yang berkenaan dengan kejadian-kejadian kecil yang Tuhan telah sempurnakan dengan perantaraanku yang jumlahnya mencapai beberapa ribu. Dan siapakah yang telah menampilkan tandingannya dalam jumlah dan kebersihannya? Beberapa tahun yang lalu, seorang orang yang dungu dan malang telah melemparkan kencaman bahawa Maulvi Hakim Nuruddin Sahib, yang meskipun beliau terkenal kemukjisannya, namun beliau ditinggal wafat
oleh putranya. Kencaman itu hanya semata-mata berlandaskan pada perasaan sentimen dan kebodohan belaka, sebab tidaklah 11 orang putra Rasulullah SAW telah mendahului beliau. Kerana doaku, Allah Ta'ala telah memberikan khabar kepadaku tentang akan lahirnya di rumah Mul bin Nuruddin Sahib seorang putra, dan pada badannya akan nampak bisul-bisul sebagai tandanya bahawa itulah anak yang lahir lantaran doa itu. Ringkasnya, demikianlah peristiwa terjadi. Sudah dan selang beberapa hari kemudian lahirlah seorang putra di rumah Mul bin Nuruddin Sahib yang dinamai Abdul Hai. Dan tak lama sesudah itu muncullah bisul-bisul pada badannya yang hingga kini bekas-bekasnya masih ada. Adapun sebabnya Tuhan telah mengadakan bisul-bisul pada badannya ialah agar supaya kemudian jangan timbul syak pada hati orang-orang hingga mereka mengatakan bahawa hal adalah hanya perkara kebetulan saja dan bukan hasil dari doa. Lagi tidak cocok dengan nubuatan. Seperti kadangkala terjadi secara kebetulan bila beberapa orang sedang mengenangkan seorang kawannya yang tidak hadir waktu itu, sambil mereka setengah mengharapkan dan membayangkan bahawa alangkah baiknya jika orang itu datang pada saat itu. Sesaat ketiga namanya diingat, tiba-tiba datanglah orang itu, maka dengan serta-merta mereka itu berseru, "Wah, selamat datang saudara. Kami baru saja menyebut-nyebut nama saudara dan tiba-tiba saudara datang." Demikianlah Allah Ta'ala menampilkan bersama-sama nubuatan itu tanda bisul-bisul agar supaya diketahui bahawa anak itu lahir kerana hasil doa dan bukan hanya secara kebetulan. Seperti itu pula lah pada diriku terdapat ribuan contoh, akan tetapi alangkah sayangnya aku tidak dapat menyebutkannya satu persatu dalam risalah yang kecil ini. Seperti sudah kukatakan semula, bahawa nubuatan-nubuatan mengenai kejadian-kejadian kecil itu seandainya meliputi jumlah ribuan banyaknya, maka hal itu merupakan dalil yang tegas untuk menguatkan kenyataan bahawa di tangan siapa nubuatan-nubuatan itu telah nampak dan ia mengaku dirinya sebagai diutus oleh Tuhan, maka tidak syak lagi ia diutus oleh Allah. Akan tetapi orang-orang yang dalam hatinya bersarang penyakit syak dan was-was serta tidak jerah dari berprasangka, mereka segera menyindir. Bapa petapa Anu pun pernah memperlihatkan kekeramatannya seperti itu. Bapa ahli nujum Fulan pun menyatakan hal-hal seperti itu dan benar-benar telah terjadi. Dengan cara demikian, mereka bukan saja mereka sendiri yang dibuat sesat, melainkan membawa orang lain sesat. Orang yang tak mengerti itu memang memiliki sepasang mata, akan tetapi matanya itu tidak dapat melihat kepada setiap penjuru. Hatinya ada, namun hatinya itu tidak dapat meraba makna dari setiap segi masalahnya. Bilakah dan kapankah kami pernah mengatakan bahawa kecuali kepada kami tiada mimpi dan tiada ilham turun kepada siapapun? Padahal pengalaman kami membuktikan bahawa ada kalanya seseorang perempuan pelacur pun yang siang malam pekerjaannya berbuat zina dapat menerima impian yang benar. Demikian pula seorang prajurit yang pencariannya mencuri harta benda orang lain dapat memperoleh keterangan tentang kejadian yang sebenarnya melalui mimpi. Pengakuan kami yang selalu kami kemukakan kepada orang-orang berulang kali ialah bahawa mimpi-mimpi serupa itu dan ilham-ilham seperti itu yang ditilik dari segi mutu dan bilangannya mencapai bilangan ribuan jumlahnya dan tidak ada seorang pun dapat menyamainya. Martabat ini hanya diterima oleh mereka yang Allah Ta'ala ambil sebagai orang-orang pilihannya dengan cara istimewa. Orang-orang lain sama sekali tidak akan memperolehnya. Bahwasanya kepada orang-orang lain secara kebetulan sewaktu-waktu datang mimpi yang benar atau sewaktu-waktu turun ilham, sesungguhnya itu pun datang daripada sisi Allah yang kebahagiannya umat manusia. Sebab andai kata pintu wahyu dan ilham itu tertutup bagi orang-orang lain sama sekali, maka sulitlah bagi mereka untuk beriman kepada Rasul-Rasul Allah dan mereka sama sekali tidak dapat memahami apakah sebenarnya wahyu turun kepada nabi-nabi itu atau hanya tipu daya atau hanya menghinggapi perasaan was-was saja. Memang sudah menjadi kebiasaan manusia bahawa ia tidak dapat memahami hakikat tentang sesuatu yang mengenai itu ia tidak menghayati sendiri, lalu pada akhirnya timbullah dalam dirinya sangka-sangka buruk. Oleh sebab itu, di kalangan bangsa-bangsa penggemar minuman keras seperti bangsa Eropah dan Amerika yang otaknya rosak akibat
pengaruh minuman keras itu. Kebanyakan dari mereka itu pun mengingkari adanya mimpi yang benar kerana mereka tidak mendapati contoh. Jadi dengan muslihat itulah maka secara umum diberikan kepada sebahagian orang berupa mimpi yang benar dan kepada sebahagian lagi berupa ilham yang benar sebagai contoh. Dengan demikian, apabila pada suatu waktu seorang Nabi menampakkan diri tengah-tengah mereka tidak akan buruk nasibnya kerana tidak menerima Nabi itu. Dengan demikian pula di dalam hati mereka ada pengertian bahawa ini adalah satu hakikat sebenarnya yang diberikan kepada mereka sekelumit untuk sekedar dicicipi. Bedanya ialah bahawa orang-orang awam ini adalah hanya bagaikan peminta-peminta yang hanya memiliki beberapa rupiah atau beberapa seni saja. Sedangkan para Nabi Allah adalah dari kerajaan rohani.